Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. La hawla wa la quwata illa billah, amma ba'd. Ila hadratin Nabiil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ila arwahi jami'il awliya wal ulama'il amilin wal qurra'il mukhlisin wa a'immatil hadithi wal mufassirin wa khususan ila ruhi muallifi hadzal kitab al-imam Jalaluddin As-Suyuti wal imam Jalaluddin Al-Mahalli wa nafa'ana Allahu bihima wa bi'ulumihima wa a'ta alaina min barakatihima wa anwarihima wa asrarihima fid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Tafsir Jalalain Al-Baqarah 286. Sebelum ayat itu ada kalimat walamma nazalat. Baca kembali walamma nazalat. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala walamma nazalat lan ing dalem nalikane temurun apa al ayatu ayat sebelum ini syaka mongko madulake atau wadul sapa al mukminuna pira-pira wong mukmin minal waswasati saking penggeridu wasyaqqa abot alaihim ing atase mukminun apa al muhasabatu perhitungan amal. Guru-guru mbiyen maknane pengkelandratan biha kelawan waswasah. Ketika turun ayat yaitu ayat wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah, orang-orang mukmin merasa berat lana apa niku apa yang tersembunyi di hati dan apa yang nampak semuanya dihisab. Lah nek keronteke hati niki kan kita ndak bisa mengendalikan. Terus bagaimana orang-orang mukmin ini pada wadul sama Kanjeng Nabi, maka turunlah ayat ini. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alaiha maktasabat Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana Rabbana wa la tahmil 'alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Al-ayat. La yukallifu ora merdi-merdi, ora nuntut sapa Allah Gusti Allah nafsan ing awak-awakan illa wus'aha kejaba sak kuwate nafsan ai matasa'u ora amot hu ing ma apa kudratuha ai ma tegese barang
aima tegese barang tasau kang amot hu ing ma apa kudratuha kemampuane nafsan. Allah tidak pernah menuntut kepada diri manusia kecuali apa yang manusia itu mampu. Contoh sholat. Sholat diperintahkan oleh Allah untuk berdiri. Tapi kalau orang itu sakit tidak bisa berdiri, maka Allah tidak menuntut orang itu untuk berdiri, tapi boleh sholat sambil duduk. Ya. Laha iku tetep kedue nafsan ma utawi perkara kasabat kang nglakoni sapa nafsan minal khairi saking kebagusan ai thawabuhu tegese ganjarane al khair. Kalau nafsan itu awak-awakan nglakoni sing apik ya manfaatnya kembali kepada dia. Wa alaiha lan melarat ing atase nafsan ma utawi barang iktasabat kang nglakoni sapa nafsan minasyarri nyatane saking kejelekan. Ai wizruhu tegese wa alaiha wizruhu. Ai wizruhu tegese dosane ma wala yu'akhadhu lan ora ditatrapi sapa ahadun wong siji bidzambin kelawan dosa bidzambi ahadin kelawan dosane wong siji wala bima lam yaksib lan ora kelawan perkara lam yaksib kang ora nglakoni sapa ahad hu ing ma mimma saking perkara waswasat kang ngridu bihi kelawan ma waswasat kang ngridu bihi kelawan ma apa nafsuhu awak dhewene ahad. Jadi ayat ini memberikan pengayem-ayem kepada orang-orang mukmin yang khawatir kalau semuanya itu dihisab termasuk krenteke ati, maka ini sangat berat bagi kami wahai Rasulullah, kira-kira begitu. Karena apa? Karena krenteke ati ini kan liar, dalam pengertian kita tidak bisa mengendalikan. Oleh karena itu maka ketika turun ayat ini bahwa pertama la yukallifullahu nafsan illa usaha, artinya Allah tidak akan menuntut manusia kecuali menurut kemampuannya. Lah kalau hati kita misalnya ono semacam apa kerentek utawa unek-unek utawa nopo mawon sing boten sae, itu kalau memang itu tidak di bawah kendali kita, maka itu tidak akan dihisab ya. Yang pasti kalau kita melakukan kebaikan, yang akan dihisab itu adalah laha makasabat wa alaiha maktasabat. Kalau kita melakukan kebaikan ya akan diberi kebaikan, kalau kita melakukan kejelekan akan diberikan kejelekan. Nah, ini untuk para pemerhati tafsir yang menarik ketika Allah mengatakan laha makasabat, tapi wa alaiha bukan makasabat tapi ma'iktasabat. Rumusnya dalam bahasa Arab, kata para pakar, bahwa perbedaan balungan kalimat itu membawa perbedaan makna. Kasaba dengan iktasaba itu beda. Kasaba itu artinya ya melakukan dengan
mudah, ya, melakukan dengan mudah. Sebenarnya orang melakukan kebaikan itu mudah, karena orang melakukan kebaikan itu dia tidak memikirkan resiko apa-apa. Orang melakukan kebaikan, orang mau sholat, sholat saja. Tapi orang melakukan kejelekan yang akan madorot kepada dirinya itu harus iktasabat. Iktasabat ini maknanya melakukan sesuatu dengan sungguh-sungguh, ya, dengan sungguh-sungguh. Artinya orang akan dihitung melakukan kejelekan itu kalau dia memang melakukannya itu dengan sungguh-sungguh. Kalau melakukannya itu dengan tidak sengaja atau mungkin karena lupa, maka kejelekan itu tidak akan dihitung oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, ya. Misalkan wong kok napa di luar kendalinya podo-podo turu neng sebelah ana koncone, terus ngimpi gelut koncone sebelah dijotosi tapi dalam keadaan tidur, ya dia tidak bisa dihukum. Wong dia itu melakukannya tidak atas kesungguhan dari orang tersebut, dan macam-macam. Yang kedua maknanya, ada yang memaknai bahwa orang melakukan maksiat itu mesti, terjadinya maksiat itu mesti penuh dengan keseriusan. Orang mau mencuri itu mesti siji dia wis mengamati sekitarnya ono sing weruh apa ora. Nek neng lingkungan situ diteliti lagi ada CCTV atau apa tidak, neliti meneh iki ketoke nek tak colong iki aman apa ora, niku mesti wis menghitung banyak hal. Artinya perbuatan mencuri itu sudah melalui proses yang sangat serius. Itulah yang disebut dengan iktasabat, ya, melakukan sesuatu dengan benar-benar. Kalau kebaikan itu laha maka sabat, ya, gampang saja melakukan kebaikan itu. Wa qulu lan ngucap sapa sira, Rabbana do pangeran ingsun la tu'akhid, ampun natrapi panjenengan ing kita bil iqabi kelawan siksa, innasina lamun lali sapa kula, au akhtana utawa luput sapa kula, tarokna tegese ninggal sapa ingsun as-shawaba ing perkara sing bener, la an amdin ora seka nejo, kama akhadta kaya oleh natrapi panjenengan bihi kelawan iqab man ing wong qoblana kang tetep ing dalem sedurunge ingsun. Wa qad rafa'alan teman-teman wis ngilangake sapa Allah Gusti Allah. Zalika ing mengkono-mengkono tatrapan an hadhil ummati saking ikilah umat, kama kaya keterangan waroda kang lumaku to kang tumeka apa mafil hadis ing dalam hadis. Fasu'aluhu monggo utawi nyuwune Kanjeng Nabi iku i'tirafun pengakuan bi ni'matillahi kelawan nikmate Allah. Salah satu dari keistimewaan umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam itu adalah kalau kita tidak
atau kalau kita melakukan sesuatu karena lupa atau karena kita keliru, maka Allah tidak akan menuntut atau tidak akan memberikan siksa. Ya, orang lupa kok, lupa itu enggak dihitung oleh Allah. Tidak seperti umat-umat yang terdahulu. Jadi kita ini diperintahkan oleh Allah, ya waqulu Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Kalau kita membaca ayat ini, maka kita ini sudah dari awal seperti membuat perjanjian kepada Allah, ya Allah, nggih kula tak pokoke nglakoni urip niki ning nek kula mangke salah utawi kula niku klalen, jenengan ampun nyiksa kula. Dan itu sudah diijabahi oleh Allah. Dalam suatu hadis dikatakan, ketika kita membaca ayat ini, Allah menyatakan bahwa aku ijabahi kamu. Semuanya permohonan ini akan diijabah oleh Allah. Karena memang ayat ini diturunkan oleh Allah untuk memberikan suatu penenang kepada umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sebagai tasliyah, sebagai penghibur agar tidak susah umatnya Nabi Muhammad ini. Terus Rabbana do pangeran kula wala tahmilan amon lan ampun ngemoti panjenengan. Ngemoti niku cara saiki memberi beban. Wala tahmilan lan ampun bebani panjenengan alaina ing atase kita isron ing perkara kang abot. Isron ing perkara kang abot. Amron tegese ing perkara yaskulu kang abot. Apa amron yaskulu kang abot fa'ilim buri yaskulu kang abot alaina ing atase kula apa hamluhu mikule amron. Ya Allah, jangan berikan kepada kami beban yang berat kama hamal takoyo oleh membebani panjenengan hu ing amron atau hu ing isron alal ladina ing atase wong akeh min qablina ing dalem to saking sederenge kula ai mim bani Israil tegese saking bani Israel. Ya Allah, kula nyuwun panjenengan ampun maringi beban ingkang berat seperti beban yang diberikan kepada umat-umat terdahulu. Ketika kita membaca ini, ya, ketika Nabi membaca ayat ini, bukan karena Nabi itu tidak mampu menerima beban yang diberikan oleh Allah, tapi karena Nabi itu mengakui kenikmatan yang diberikan oleh Allah yang luar biasa. Allah tidak akan memberi beban yang berat kepada kita. Lah, berat itu dibanding dengan siapa? Dibanding dengan umat sebelum umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Contohnya nopo? Sing tuntutan sing berat-berat niku. Contohnya mingkotlin nafsi, saking mateni awak-awakan fit taubati ing dalem taubat. Bani Israel biyen nek nglakoni dosa gedhe nek tobat niku kudu bunuh diri. Wa ikhraji rub'il mali lan ngetokake seprapate bondo fi zakati ing dalem zakat. Masya Allah, dulu nggih zakat niku 25%. Seperempat dari harta.
Bani Israel niku beban syariatnya mengeluarkan zakat berapa? Rub'ul mal, 1/4 dari harta. Jadi untuk duit 1 juta kuwi zakate 250.000. Saiki umat Kanjeng Nabi pinten? 1/10 Bani Israel. Nek mereka 25%, kita hanya 2,5%. Iku wae ora do gelem ngetokno. Bayangkan wong tuntutane zakat kok sampai 20%. Wah. Wong duwe duit 1 miliar, zakate 250 juta. Wah, ora ana wong gelem ngetokno. Lah wong 10 napa 2,5% ae do abot 1 miliar, kudune mau ngetokno 20 juta. Iku mbuh do zakat apa ora wong-wong sing duwe zakat miliaran niku. Terus apa meneh contone sing abot? Wa qardhi maudhi'in najasati, lan gunting panggonan najis. Dadi nek klambine kena najis, niku ora kena dicuci tapi digunting. Bolong kabeh klambine. Lah wong wedok piye umpamane pas haid terus kecipratan darah ning gone roke itu dibolongi, digunting. Bar gunting tambal wis. Wah, suwelek ngono kae. Niku syariatnya umat Bani Israel yang berat, ya, berat sekali. Kita udah diberikan oleh Allah alat sesuci berupa air, ya. Najis dikumbah nganggo banyu dengan aturan-aturan yang sesuai dengan ada yang dalam kitab-kitab fikih. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna alal qaumil kafirin. Rabbana, aduh pangeran ingsun, wala tuhamilan ampun merti-merti panjenengan na ing ingsun. Maksudnya sama, jangan menuntut kami ma ing perkara lato kota kang ora ana kekuatan niku maujud, ai kuwata tegese kekuatan niku maujud lana keduwe kita bihi kelawan ma. Ampun panjenengan nuntut kula Gusti sing kula niki mboten mampu, wis bebane njaluk sithik. Yang kedua, jangan dituntut sesuatu yang tidak mampu. Minat takali saking pira-pira paperden tuntutan wal bala ilan pira-pira napa wal bala ilan coba. Artinya kalau kita dicoba dengan bala, mbuh iku bala lara, mbuh bala susah atau apapun, utawa kelangan bondo utawa apa, itu yakinlah bahwa bala itu masih pada kisaran kemampuan kita. Nah, ayat seperti ini membuat kita optimis, ya, membuat kita optimis. Semua ujian yang diberikan oleh Allah kepada manusia itu pasti ujian itu mampu dihadapi oleh orang tersebut. Ya, itu artinya kan
ketika Allah mengatakan ayat ini, Allah sedang menegaskan bahwa aku tidak akan memberikan beban kepada manusia di luar daripada kemampuan dan kekuatannya. Oleh karena itu ya, kalau kita pas mendapatkan bala atau apapun, maka kita harus bersabar, harus bersabar. Kalau mendapatkan taklif, tuntutan untuk melakukan sesuatu, ya harus bersabar dalam melakukan itu. Perintah sholat sehari 5 waktu, manusia pasti mampu. Dene ana wong ora nglakon niku berarti wong niku memang males, gitu. Kabeh perintah Allah niku tidak ada yang di luar kemampuan. Perintah zakat, nek sampean ora duwe duit ya ora kon ngetokno zakat. Nek sampean ora duwe bondo sing wajib dizakati ya ora wajib ngetokno zakat. Berarti semuanya itu di bawah kemampuan. Dene ana wong duwe dhuwit akeh gak dizakati iku berarti wong males. Mulane disiksa mengko. Wong dikongkon niku wau. Salat harusnya orang sehat berdiri. Tapi kalau dia sakit tidak bisa berdiri, bisanya dengan duduk. Boleh sholat dengan duduk. Itu makanya tuntutan Allah itu selalu disesuaikan dengan kemampuan manusia. Wa'fulan mugi-mugi ngapura panjenengan anna saking kita. Maknane wa'fu umhu tegese nglebura panjenengan, menghapusa sapa panjenengan dzunubana ing pira-pira dosa kita. Jadi afa ya'fu afwan, ya ufu itu wazane fa'ala yaf'ulu, afa ya'fu, fa'ile anu fi'il amare ufu uf'ul. Niku makna dasarnya apa? Ai umhu, ya, maha yamhu mahyan mahwan, umhu, ya, maknane afwun itu adalah al-mahwu, menghapus. Jadi kalau kita minta wa'fu anna utawa napa niku wa'fu anna niku artinya minta catatan dosa kita yang ada di sisi Allah itu minta dihapus. Ampun catatannya niku dihilangi mawon Gusti, titip X. Ya. Berarti catatannya dadi ilang. Waghfir, nek waghfir niki ghafara maknane asline nutupi, jadi lengkap. Kita minta wa'fu waghfir, wa'fu anna waghfir lana, waghfir lan mugi ngapunten panjenengan lana marang ingsun, warhamna lan mugi paring rahmat panjenengan fir rahmati ing dalam rahmat, ziyadatun fir rahmati ku tetep ing dalam rahmat, ziyadatun utai tambahan alal maghfirati ngatasé pengapuran. Jadi kalau wa'fu anna itu artinya kita minta dihapuskan dosa-dosa yang tercatat, itu dihapus. Tapi kalau waghfir lana itu artinya kita minta agar dosa kita itu ditutup. Cara anune kasusnya ditutup, di cara nenggone polisi di SP3, surat perintah penghentian penyelidikan atau di SP3. Nah, kita mohon pada Allah dua-duanya itu, minta sing wis dosa sing wis ana ya minta kita ini dihapus, dan juga minta ditutup. Ditutup itu artinya apa? Ya ditutup saking keweleh juga bisa. Ya Allah, kula niki sadar kula niki dosane nggih kathah, ning kula nyuwun waghfir lana, jenengan mungkin nutupi. Nutupi niki ya maknane
Nutupi tegese wis ora dianggep, wis ditutup kasuse. Utawa maknane nutupi niku mugi-mugi jenengan nutupi aib kula niki saking para menungso, men kula mboten izin, kula pun kembali panjenengan. Kula riyen nggih dosane nggih kathah sanget Gusti, ning kula nyuwun jenengan tutup dosa-dosa niku ampun ngantos tiang-tiang menika orang-orang itu mengetahui dosa-dosa saya. Cukup dosa ini engkau yang tahu dan engkau sudah menutupnya. Aku sekarang kembali ke jalanmu ya Allah. Jadi Allah niku maha ghafur, maha menutupi. Imam Ghazali dalam kitab Al-Maqsadul Asna fi Syarhi Asma'il Husna niku jelasake sifat ghafurre Allah, sifat mohon nutupe Allah. Apa itu perwujudan dari sifat ghafurnya Allah itu? Loh, siji wau ke Allah itu selalu menutupi aib kita. Wong kok nglakoni dosa, wong-wong do ora weruh, niku berarti Allah sedang apa? Menutupi aib kita. Lho nek biyen Bani Israel, umat terdahulu, iku nek nglakoni dosa gedhe ana tandane. Ana sing ngendikan tandane niku ning gone omahe niku tiba-tiba ngarep omahe ana tanda apa bahwa orang ini habis melakukan dosa. Ada yang mengatakan tandanya itu ada di wajah sini, tiba-tiba muncul napa niku koyok stempel utawa tondo daging, metu daging cilik ana koyok kutil, ada tandanya. Nah niku umate Kanjeng Nabi mboten ngoten. Umate Kanjeng Nabi niki nek nglakoni dosa kalih Allah ditutup, ora dituduhno marang wong. Karepe napa? Mendang cepet napa? Tobat. Mulane sawenehe keterangan niku ngendikakno nek ana wong kok nglakoni dosa. Beberapa saat kemudian itu masih ditunggu oleh malaikat. Dicatat dosa apa ora. Nek wonge kemudian ternyata segera menyadari, lalu kemudian dia bertaubat, tidak jadi dicatat oleh malaikat. Masya Allah. Niku sifat ghafurnya Allah. Bayangkan nek Allah terus buka wadine kula jenengan sami, kita saling tahu ya, diberi oleh Allah, dibuka kabeh. Wah, kita tidak akan bisa yang saling bergaul ya, karena kita mengetahui kejelekan kita, kejelekan temannya masing-masing. Nah, minta ditutupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk kata Imam Ghazali, bentuk dari sifat ghafurnya Allah itu apa? Allah nutupi eleke awak kula jenengan sami niki lho. Menungso niku untung kok dibuat kulitnya itu tidak transparan. Sampeyan bayangno. Kulit awak niku transparan, wah wong ora menarik blas. Lah wong niku wetenge isine ya tai. Ya toh, umpamane kok transparan, ora ana binaraga. Wong binaraga lho, wetenge ketok, umpamane daging niki didadekno kalau Gusti Allah transparan. Weruh ususe, weruh apane welek banget. Sing marai menarik niku karena apa? Karena Allah nutupi organ-organ yang ada di dalam niki. Usus, ana ginjal, ana ati, ana weteng sing isine telek niku wau ditutupi kalih Gusti Allah nganggo kulit. Karepe niku men wong-wong niku ya njaga kehormatane dengan menutup auratnya.
Saiki ora karo Gusti Allah sing jero wis ditutupi nganggo kulit, malah wong-wong niku kulite diketok-ketokno marang wong liya, nggih, pornografi dan sebagainya. Warhamna anta utahe panjenengan iku maulana, zat kang nulungi ingsun, sayyiduna tegese bendara kula, wa mutawalli umurina lan zat kang nulungi piro-piro perkara ingsun, anta maulana fangsur, mau mugi-mugi fangsur mugi nulungi panjenengan ing kula alal qaumil kafirina ing atase kaum utawa wong-wong kafir. Nah, ini ada keterangan kalau di tafsir Sawi itu. Jadi setelah membahas ayat ini di tafsir Sawi ada ta'liq, ada komentar yang yaitu ngutip hadis. Kula bacakan an Ibnu Abbasin radhiyallahu anhuma, dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Qala bainama Jibrilu qa'ada 'indan Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika malaikat Jibril niku lagi cangkruan kali, lagi lungguh-lungguh dengar sanai Kanjeng Nabi. Sami'a naqidhan min fawqihi farafa'a ra'sahu. Maka ketika ada malaikat Jibril, Kanjeng Nabi niki kayak mendengar suara pintu buka, nakidhon itu kayak pintu buka atau apa namanya, pintu lawas yang buka, kriet, pintu buka. Terus Kanjeng Nabi dawuh, hadza babun minas sama futihal yaum, ini pintu langit sedang dibuka oleh Allah. Jadi Kanjeng Nabi niku iso krungu pintu langit dibuka niku krungu. Lam yuftahu qattu illal yauma, yang tidak pernah dibuka pintu langit itu sama sekali kecuali hari ini. Fanazala minhu malakun faqala, maka dari pintu langit yang dibuka itu turunlah malaikat dan berkata, faqala hadza malakun nazala ilal ardi lam yanzil qattu ilal yaum. Kanjeng Nabi dawuh, ini kilo ono malaikat sing temurun nang bumi yang belum pernah temurun kecuali pada hari ini. Fasallama wa qala, maka malaikat itu uluk salam kepada Kanjeng Nabi, assalamu alayka ya Rasulullah. Wa qala absyir binuraini utitahuma, bergembiralah kamu wahai Muhammad dengan dua cahaya, yang dua cahaya itu sudah diberikan kepadamu, walam yuktahuma nabiyun, dan tidak ada seorang nabi pun yang diberi dua cahaya itu. Nabi sebelum kamu belum pernah diberi cahaya itu. Apa itu? Fatihatul Kitab, yaitu surat Al-Fatihah, wa khawatimu suratil Baqarah, lan pungkasane surat Al-Baqarah, ya, mulai niku lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa in tubdu ma fi anfusikum sampai fangsurna alal qaumil kafirin. Terus dikatakan lan taqra'a bi harfin minhuma illa u'titahu, kamu tidak membaca tidak membaca dua surat tadi, Fatihah dan akhir Al-Baqarah, kecuali kamu akan diberikan apa yang diminta di dalam ayat itu. Fatihah yo isine donga,
akhir surat Al-Baqarah ya isine donga. Niku Fatihah kalau akhir Al-Baqarah niku disebut oleh malaikat sebagai dua cahaya ya, yang yang penting untuk dibaca, karena ketika kita membaca itu Allah pasti mengabulkan permohonan sebagaimana permohonan yang ada di dalam ayat itu. Mulane nek tahlil mesti niki diwaca Fatihah terus mesti ana lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Niku ulama nyusun tahlil niku ora kok ngawur, tapi sudah dikaji berdasarkan dawuh-dawuhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bi iqamatil hujjati kelawan jumenengake hujjah, wal ghalabati lan kelawan menang fi qitalim ing dalem merangi kaum kafir. Fa inna min sya'nil maula, monggo setemene iku setengah saking tingkae bendoro iku an yang sura yen to nulungi sapa maula mawaliyahu ing pira-pira kawulane maula alal a'da ing ngalahake ngatasé musuh. Wa bil hadits lan iku tetep ing dalem siji hadis lama nazalat ing dalem nalikane temurun apa hadil ayat ikilah ayat faqara mongko maca sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ha ing ayat kila mongko didhawuhake lahu marang Kanjeng Nabi aqiba kulli kalimatin ing dalem sakwuse saben-saben kalimat apa sing didhawuhake qad fa'altu teman-teman wis gawe sapa ingsun, utawa napa tegese artine istajabtu aku wis ngijabahi. Jadi diriwayatkan dalam sebuah hadis ketika Nabi membaca ayat ini, misalnya mulai dari Rabbana la tu'akhidna in nasina, iku Allah selalu menyatakan qad fa'altu, ya wis tak ijabai, ya, qad fa'altu. Nah, yang kedua niki maknane doa-doa ini oleh Al-Qur'an menggunakan dhamir na niku bimakna kita, kami, ya. Itu menunjukkan bahwa wong niku nek ndonga aja ndonga kanggo awake dhewe, tapi ndonga kanggo wong akeh. Maka ada hadis idza ta'autum fa'ammimu, nek awakmu ndonga berdoalah dengan kalimat yang ngeratani, sing mengandung napa jenenge makna nyumrambai marang wong akeh. Jadi nggak apa-apa kita doa sendiri tapi menggunakan dhamir na, ya. Pak ini kalau kan Rabbana la tu'akhidna lah, padahal kita ini sendiri kenapa tidak Rabbi la tu'akhidni in nasitu au akhtatu, ya ndak bisa, ya. Hafal Al-Quran sudah, doa yang ada di Al-Quran diikuti saja, dibaca itu sekaligus mendoakan orang banyak, ya. Mula hukumnya makruh apa meneh sampean dadi imam ndongane kok ndonga dhewe niku makruh. Misale dadi imam ngimami donga macane Rabbighfirli warhamni wajburni, ndongakno mung awak dhewe tok, kancane kon ngamini niku makruh, ya. Donga napa niku salat subuh niku donga kunut. Nek dadi imam ya kudu Allahumma dina fiman, aja Allahumma dini. Nah, Allahumma dini sampean ndongakno awake dhewe, Allahumma dini fiman ladaitu afini fiman, ya Allah kula panjenengan aturi jenengan menunjukkan kepadaku koncone kon ngamini ndongakno awakmu tok. Ndongakno ya nek posisi dadi imam ya ndonga nganggo dhamir na, nganggo dhamir na.
Pun Al-Baqarah rampung. Bismillahirrahmanirrahim. Suratu Ali Imran, ya. Surah Alu Imran. Iki wong Jawa sering salah. Ali Imran itu dikira alunya itu pakai Ali. Padahal maknanya alu niku Alu Imran. Alun itu artinya keluarga. Jadi suratu Ali Imran itu artinya surat yang bicara tentang keluarganya Pak Imran, ya. Yaitu Imran bapaknya sinten niku Maryam, ya. Suratu Ali Imran, boten Ali Imran. Nek jeneng wong ya ana Ali Imran, tapi nek surat aja difasih-fasihno malah keliru. Selanjutnya pembacaan ayat Al-Qur'an yang akan disampaikan oleh fulan membacakan surat Ali Imran, malah keliru. Ini suratu Ali Imran. Madaniyatun utai lapa utawi surah Alu Imran niku bangsa Madinah temurune. Wa ayatuhalan utawi ayate surat Ali Imran iku mi'atani pas 200. Alif Lam Alif Lam Mim. Allah Ta'ala iku a'lamu luwih ngudanani bimuradi kelawan napa niku makna kang dikarepake Allah. Bimuradi kelawan makna kang dikarepake Allah. Bidzalika kelawan menggono-menggono Alif Lam Mim, ya. Alif Lam Mim ini namanya huruf muqatta'ah, huruf yang diputus-putus, karena itu bacanya Alif Lam Mim. Ora kena diwaca alam utawa alima, ora kena. Huruf muqatta'ah. Nama lainnya huruf muqatta'ah yang di awal surat disebut dengan fawatihus suwar, ya, huruf-huruf pembuka surat. Nah, fawatihus suwar. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum nazzala alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima baina yadayhi wa anzalat taurata wal injil. Allah Ta'ala la ilaha, ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illa huwa kejaba Allah al hayyu, sifate Allah kang langgeng uripe, al hayyu kang langgeng uripe, al qayyumu tur zat kang maha jumeneng. Nazzala nazzala wis nurunake sapa Allah alaika ing atase sira ya Muhammadu, he Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alkitab ing kitab, Al-Qur'an tegese ing Qur'an, multabisan halim menganggoni, multabisan halim menganggoni bil haqi kelawan perkara kang bener, bisidki tegese kelawan temen, fi akhbari ing dalem pira-pira ceritane Quran. Semua yang ada dalam Quran itu adalah al-haq, kebenaran. Wong yang meragukan Al-Quran niku kufur. Tenggene Al-Baqarah, dzalikal kitabu la raiba fih, tidak boleh ada keraguan. Musaddiqon tur halim benerake lima marang perkara baina yadai kang sadurunge kitab. Fungsi Al-Quran selain membawa kebenaran, yang kedua adalah sebagai musaddiqal lima baina yadai, yaitu berfungsi untuk membenarkan wahyu yang turun sebelumnya.
qablahu ing dalem sedurunge kitab minal kutubi saking pira-pira kitab kang diturunake. Jadi Al-Qur'an itu fungsinya memperkuat kebenaran terhadap kitab-kitab sebelumnya. Tapi maksudnya ya sebagai tentu maksudnya ketika kitab itu belum dirubah. Tapi juga fungsinya dalam ayat yang lain disebut wa muhaiminan alaih, ya. Muhaiminan itu artinya sebagai batu ujian untuk menguji apakah yang dulu benar atau tidak, di cross check kepada Al-Qur'an. Wa anzalalan nurunake sapa Allah at-taurata ing Taurat wal injilalan ing kitab Injil min qablu hudal linnas wallahu alam bisawab. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusrin illa alladziina amanu wa 'amilus shalihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.